E whaatalo whātu talafo wala Radio Samoa le nei tae au malo le soifua manuia. Usimail whaafonga o talo le solua. I tala tamua, o le tae au nei wa amatai le te e asuia le o whainga luenga St. John, ma fua lava I le le whaamalieina o fo totongi. O sei unga wo o iai suia le union le First Union whaapele New Zealand Ambulance Association, ma e ui I taimi o le te o lea lava e avanoa mai le tusa ma le fitu se fulu pasene o ambulance e mo o mia e tangata ti ngā ina. O whinaunga nei le vao St. John ma le uni na amata mai lava I le amatanga o le tausanga. Ma I whaamaoninga St. John o leo lo ngā lulue nei ma le matanga luenga, a le soifua maloloina whaapea tau I o whaalavelave whaafua sei, mo se isi tupe whaau popo e whaatupe I le au nanga. Sa wai fo e mali fautuanga mo ngase e le ti ngā ina ai olo o mo o mia le fesoa soani I taimi o le te e vala au le fo mai wha le ainga po le healthline. O le te na amata le tau nei, o le ele ngā lulue le au whai ngā luenga I totono le whai tū la mua le sifi amata mai le tau le whai le vaveau. Se ia o atu I le taimi lava lea I le vaveau a tai au. Wha moe moe e toe whaia fo I le tai au le aso to na I a loma nei se ia o I le tai au le aso saa. O le local board a Manurewa leo le amua mua I Aukilani saute le whaingo le a whaatanga I tangata lautele o na awai I whonotanga. O whonotanga na ia tā ua local board workshop e le o ni whono e whaiaini whaai ungo mata upu. Pe tai e tau lai le I polo keti o polo kalame whai whaapele whaatupe ino a seta. O workshop fo inei sale masani ona tatala I tua le avanoa I tangata lautele whaapea ofisa whaasalalau. Sa ia o mai le tausanga nei na palota I law councillors Aukilani e sui. Ma o se palota fo I whai le mai o so e suenga, na whai le komesina o sulu whainga I le tausanga tā aluai. Na amata tatala I loa local board se ono pe tai, o le local board a Manurewa leo wa tau la mua mai Aukilani saute. E amata tatala na workshop I tangata lautele ma whai o na awai atu. Pe mata atu fo I le live stream a mata mai le aso mua o Okitopa. O isi local board si Aukilani saute e iai o tārai papa toe ma ngele o tahu Howick, Franklin ma Papakura o loo whaatala noa pea I le taimi nei. Walo I lunga le pasene o tangata pālota o loo langolango ina pea le aveo Christopher Luxon ma pāle mio a New Zealand. O le unga leo le isi pālota whaapolo kiki le One News le ana whaamawina ai. E 5 pasene walo I lunga pālota tangata e fia il pāle mio o loo iai nei. E isi taitai le ise suinga I pālota Chris Hipkins o le Labour whaapea David Seymour o le Act. Tasi pasene wo mai ai iluma Chloe Swarbrick o le Greens ma Winston Peters o le New Zealand First. O le alu ilunga o pasene mo le pāle mia I Luxon, o le si tangatele le mo ia talu ona se e mai le tofinga. Petai, e ui ilea tala fia mo le pāle mia. A whaatusa pasene o lo ia mawaina e isi pāle mia ma lato wa inofua inga o le e whaisi mawa lalo Luxon. Tu mai pālota o pāti, le eise suinga mo pāti e tolu o lo o sia le whainga malo I le taimi nei. Se folo valu tau sanga le matua o lele I talavou lewa maua leo ma ua mōlia foi. E tusa ma le whaaleanga ina o le taavale leo I Hamilton I le whaai ungo le vaiaso. Milinga taavale ma whaavivili ngā pa unei na au vaiele silia ma le tasi afe. I le po o le aso to onai ma ele ngata o le whaaleanga ina I o au wala ma taavale. A o le maua o se file mo a inga I le po. A o whaiai ngā luenga leo o le ana whaasolo muli I aise tasi o taavale ma sasoa. Ma I whaamaoninga e wha taavale leo o le ana whaaleanga inai. Na whaawau mai eiso e ngā leo ana nafi ma maua I loa le taavale le ana whaaleanga ina le taavale leo ma o le ana lanu pae le po le aso to nai. Ai maua ane whaato a uma na vali lanu liuli. O le talavou wa mōlia e mai o toruhanga ma e tui lumo le whaamisinonga I le aso whareile nei. Ma tala whaai ua so leo le maliu o le tamana maua I le tai au ana nafi I Aukilani o le ana whaau o ia I se isi leoti. O Pakuranga Heights le ana sau mai ele reporti a ngai leo lo whaalongoina la au malo si papa. Tusa leo le lata I leitu lai fitu I le tai au ana nafi. Tauna watu leo ma waile tamau lo I totonu le taavale ma o lo whaamanu a lia I pulufana. Ma e ui tonga fitinga whaavavave I lea taimi e le I mawhaiona whaasawina mai eilo na soifua ma maliwa I lava. O lo whaawau so ngā leo I lea no fuanga ai maise o le sa I lia o le na whaia. O tala nao le nei tai au, manuia le aso.